Elōñ kabuñ ñan Jisōs. Amen. Im elukkuun lōñ rej ba, ḷōmān ekar kọọte boat ko an, a jet rej ba raar jab. Ak men eo dein ke, jej aikuj lōke wōt Anij. Im ri Kristian ro, job ad in jar, jen jab involve ilo men kein. Jen jab bōk kuṇaad ilo men kein. Ak jen jar im lōke Anij. Bwe jejaje ta eo ej waḷọk ñan kōj ilju, ak eḷaññe ej waḷọk juon men epen, ekwe jen mour ilowaan, bōtaab jen lōke wōt Anij. Amen. Paul ej āinwōt kein tariṇae ko ilo Jetōb. Ej bōktok lọmọọr ñan ro rej mour kake. Im Paul āinwōt jaar ba ej juon kañūr. Elōñ men ko rej ettoto ie. Ñe eba juon ri tariṇae, ej ettoto aolepen jota ko an, ej ettoto kein rubdub ko an, ej ettoto jabdewōt men eo emaroñ toto ilo kañūr eo an. Pilijmān ro, ettoto kōṇ eo an, kein bwitik eo, nastake eo, light eo, im ettoto jakōḷ ko. Bwe en jakōḷ ro rej kōṃṃan nana. Kaṃṃoolol Irooj. Kaṃōto ro, rettoto pouch eo aer, im ama, dila, rej lik aolep kain kein kaṃōto ie. Ekwe kōj ri Kristian, ekañūr eo ad in. Juon kañūr ñan mour in tōmak ko ad, bwe en jab pidlaḷḷọk mour in tōmak ko ad. Eḷap pidlaḷḷọk mour in tōmak ko ad im dikḷọk mour in tōmak ko ad, eitok wōt bwe jen kōnono kōn jet negative aolep iien. Ak jej jab kōnono positive. Corona ej ba positive, ak Irooj ej ba eṃṃan positive, jej ilo ad kōnono ilo mour in Kristian. Negative ej bōktok jet men ko remaroñ create problem ilo mour ko ad, im ṃool eban lọmọọr eo ej kōnke ejjeḷọk jiṃwe. Hallelujah. Jen leḷọk elōñ kabuñ ñan Jisōs. Leḷọk ilo bok in Jabōn Kōnnaan. Jabōn Kōnnaan 10 jebta im 2 eoon ej ba, ṃweiuk ko kwōj bōki ilo aṃ jab ṃool rej jāmin jipañ eok. Keememej bwe eṃṃan jab nana men kein, ak en wōr juon men ilo ṃweiuk ko ad ṃool. Ṃweiuk ko kwōj bōki ilo aṃ jab ṃool rej jāmin jipañ eok, ak aṃ ṃool enaaj lọmọọren eok. Ṃool ke ej lọmọọren kōj. Keememej bwe juon armej eo eban ṃool, ekwe ej bōktok jorrāān ioon make. Naan in ṃool elukkuun depakpak. Im ewōr naan ko, eḷaññe kajin pālle, kwōnaaj lale kajin pālle, kwōnaaj lo elōñ naan ko rej barāinwōt jutak kōn ṃool. Ilo naan in Ṃajeḷ ewōr naan ko, ñe jej ba ṃool, ej kwaḷọk jiṃwe. Ṃool, ewōr juon naan ilo kajin, ijaje kajin ia, Ratak ke, ilo kajin etto, mejāro. Im mejāro ko jet iien ke jej kar ba ñan bwilōñ. Ak ejjab. Ñe kwōnaaj lale dictionary Ṃajeḷ ṇe, ej kwaḷọk ke mejāro ej barāinwōt ṃool. Im naan in ṃool elukkuun depakpak ñan aer kōjerbale. Juon men eo kwōmaroñ kwaḷọk kake, im kwaḷọk ke kwōj lukkuun ṃool. Im ilo Jabōn Kōnnaan 11, im 3 ñan 6, jouj im leḷọk ñan e. Jabōn Kōnnaan 11 jebta 3 ñan 6 ej ba, ṃool ej tōl armej ro rewānōk, a ro rej jab ṃool renaaj jorrāān kōn kōṃṃan ko aer make. Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe, ri jeje in epālele ear lukkuun katak kōn men in ṃool. Ilo 4 eoon ej ba, enaaj ejjeḷọk tokjān ṃweiuk ko ṃweiōm ñan eok, a ṃweiōm ñan eok ilo raan eo kwōj jelṃae-mej. Ejjeḷọk juon emaroñ keememej men ko. Kwōban keememej jeraaṃṃan ko. Iban keememej jeraaṃṃan ko aō. Ak eñin, ej kōnono ej ba. Ej kōnono ilo 4 eo ej ba, ak jiṃwe im ṃool remaroñ in lọmọọren eok. Kaṃṃoolol Irooj. 5. Jiṃwe im ṃool rej kōṃanṃan, ak kōṃanṃanḷọk an juon armej mour, ak juon ri nana enaaj buñ kōn an kōṃṃan men ko renana. 6. Wānōk enaaj lọmọọren ro rejiṃwe, a ro rej jab ṃool renaaj po ilo ḷōmṇak ko aer renana. Kaṃṃoolol Irooj. Ilo 13 eoon, continue, ej ba, kwōn jab kwaḷọk juon men eṇojak, a juon men ṇojak ñan juon armej eo ejmejaḷ itoitak im rure armej. A kwōmaroñ lōke im kōjatdikdik ioon juon armej eo etiljek im ṃool. Kaṃṃoolol Irooj. Lōke wōt ro retiljek im ṃool. Ṃool eḷap an aorōk im jej aikuj ilo mour ko ad bwe jen mour kake. Ejjab mour kake wōt ilo Jetōb wōt, Ak jen barāinwōt mour kake ilo jerbal ko ad im ilo men in jeraaṃṃan ko ad. Lale jabōn kōnnaan 28 im 6 eoon. Ej ba eṃṃanḷọk jeraṃōl im ṃool jān ṃweiie im jab ṃool. Juon in emaroñ wōr kajjitōk ilo iien in, ilo naan in, ilo jabōn kōnnaan in. Ekwe ejjab meḷeḷein bwe kwōn joḷọk men ko ṃweiōṃ im erom juon ri jeraṃōl. Ejjab meḷeḷe in bwe kwōn joḷọk men ko ṃweiōṃ ba ekwe ña iaikuj juon ri jeraṃōl bwe ña in ṃool. Ejjab meḷeḷe in. Ak ej ba, meḷeḷein naan in ej lukkuun kaalikkar ke ewōr ṃool ilo kōj. Bwe ṃool enaaj lọmọọren juon eo ṃool ilo e. Ewōr ṃool ilo e. Ṃool emaroñ kōṃṃan bwe en jeraaṃṃan. Ṃool ñan Anij im ñan armej. Eñin ej meḷeḷein ṃool. Ṃool ej juṃae Irooj in nana ilo mejatoto, maroñ ko im kajoor ko im jibro ilo epepen in emarok. Im ṃool ke ej kōṃṃan bwe kwōn jeraaṃṃan. Armej ro raar buñbuñ ilo Baibōḷ, rej buñbuñ ilo Baibōḷ jān Jenesis liktak ñan Revelation. Ṃool ñan Anij. Im armej ro raar ṃool ñan armej. Errein armej ro rebuñbuñ ilo Baibōḷ. Im ṃool ej kōṃṃan bwe juon armej en jeraaṃṃan. Im iar kar ba Ebajjeet kōn kar jaar jab ṃool. Kaṃṃoolol Irooj. Bwebwenato in Anania im Sapaira. Raar ba, Piter, raar ba ñan ri tōl ro, kōmij ilọk im wiakake bwidej eo aṃ im bōktok tōprak eo ñan e. Ak raar etal, ālikin aer wiakake im bōk ṃani, raar kijenōk. Ananias ear kijenōk im bōkḷọk ñan Piter. Im Jetōb an Anij ear kōnono ilo Piter. Etke kwaar ṃoṇe Anij ak kwaar jab ṃoṇe armej? Ālikin an kōnono ekar jeikḷọk kūtuon im okjak ṃōñtūrin. Im ear barāinwōt waḷọk ñan kōrā eo ippān Ananias. Ekwe kōnke ejjeḷọk ṃool ilo er. Ṃool aikuj mour ilo mour ko ad. Ej āinwōt juon kein tariṇae. Bwe ñe elōñ ṃool ilo mour ko ad, jemaroñ juṃae kajoor ko an irooj in mejatoto, im barāinwōt jib ko ilo epepen in emarok. Rainin ej epepen eo emarok. Ejjeḷọk juon ejeḷā ta eo enaaj waḷọk kiiḷọk jidik ak ilju im jekḷaj. Jen kōpooj mour kein ad. Āinwōt Paul ej kōnono ñan ri-Epesōs, ej ba koṃwin pojak im jutak im bōk kein tariṇae ko an Anij. Ejjab kein tariṇae ko an laḷ, ak kein tariṇae ko an Anij. Ilo ta? Ilo jar. Kaṃṃoolol Anij. Eḷaññe kwōj kōṇaan bwe ṃool in kwōn lutōkḷọk kake, mour kake, ekwe kajjitōk ippān Anij. Jino aṃ kōttāik eok. Ro rej roñjake naaj program in, ak iien service in ilo YouTube, ilo channel an Kona Marshallese Full Gospel, roñjake. Kajjitōk ippān Anij bwe en kōṃṃan oktak ilo mour eo aṃ. Bwe ṃool en pād ilo mour eo aṃ. Kajjitōk ippān Irooj, eḷaññe ejabwe ṃool ilo kōj, kajjitōk ippān bwe en kōḷapḷọk ilo mour ko ad. Bwe jen obrak kake im mour kake. Bwe ñe ṃool enaaj obrak kake, enaaj obrak kōn ṃool, aolep men ko, eta ko an tepiḷ reban uñūr eok. Kaṃṃoolol Anij. Hallelujah. Kajjitōk ippān ri-kōjañjañ bwe en pojak im letok juon al in kabuñ ilo jọteen in rainin. Jenaaj itok in kōjeṃḷọk iien kabuñ in ad, kaṃṃoolol Anij kōn naan in, ededeḷọk ad roñjake juon naan. Naan eo ejaake kajoor ko ami ilo ami juon wōt ippān Kraist. Im eḷaññe kwōj kōṇaan ejaake kajoor ko aṃ ilo aṃ juon wōt ippān Kraist, ij kajjitōk bwe kwōn jar ijo kwōj pād ie. Ñan ri-kōjañjañ en wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj kōn juon ainikien, ak juon al in kabuñ ilo jibboñōn in rainin. Im ij kajjitōk ippān ro me rej jañin leḷọk mour ko aer. Eḷaññe kwōj jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Irooj, kwōj kōṇaan leḷọk mour eo aṃ, kwaar pepe bwe kwōnaaj leḷọk, kwaar kōṃṃane juon karōk ñan Irooj, ak kwaar kōṃṃane juon, kwaar karōk juon iien bwe kwōn itok ñan e. Kajjitōk ippaṃ bwe kwōn kajutak peiṃ ñan Irooj. Meñe ejjeḷọk juon ej lo ilo jibboñōn in rainin, ak keememej Anij ej lo eok, ej lo eok ilo jibboñōn in rainin. Im ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn kajutak peiṃ ñan Irooj, im ba Irooj ña ij itok ñan eok. Ij itok bwe ña in lewōj mour in aō. Joḷọk aō bōd kōn aolepen jerọwiwi ko aō. Ij kajjitōk ilo etan Jisōs bwe kwōn karreoikḷọk eō kōn bōtōktōkin Jisōs bwe in maroñ in erreo. Kwōn bōk eō bwe in juon ri-karijeraṃ. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Kaṃṃoolol Jisōs. Christian ro, ña ij kajjitōk ippemi. Kajjitōk ippān Irooj bwe en kaḷapḷọk ṃool, mour in ṃool. Ñe ejabwe, kōṃṃan bwe en lutōkḷọk āinwōt Devid ear kajjitōk ippān Irooj. Hallelujah, Jesus. Bwe jen maroñ in karijer ñan Irooj ilo ṃool. Koṃṃool, Jesus. Aet Irooj, koṃṃool. Enaaj jutak ṃae.